Parlamentu Nasionál seidauk deside plenária hodi foti imunidade ba deputadu 21 husi bankada opozisaun CNRT atu bá hatán iha tribunál kona-ba halo akuzasaun falsu hasoru Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin Mari Alkatiri. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Longuinhos Guterres hateten, kazu ne'e rasik nia prosesu investigasaun nafatin la'o, maibé Parlamentu seidauk simu pedidu husi Ministériu Públiku no Tribunál atu halo levantamentu imunidade. Imunidade ne'e foti kuandu iha pedidu husi tribunál ka ou husi Ministériu Públiku. Se la husu, ami labele halo buat ida. I to'o agora seidauk iha pedidu husi Ministériu Públiku. Ba prosesu investigasaun ne'e be husu be autorizasaun de'it. Agora imunidade ne'e, levantamentu ne'e kuandu iha to'o ona tribunál atu tuir ona julgamentu. Kuandu iha ona akuzasaun be feitu, akuzasaun be loos hotu ona, to'o ona tribunál, mas depois tribunál husu levantamentu imunidade. Ida-ne'e seidauk iha. Se iha prosesu be iha be Ministériu Públiku ne'e, ne'e sei prosesu investigasaun para atu prepara akuzasaun. Ida-ne'e Ministériu Públiku só husu autorizasaun de'it. Antes ne'e, Mari Alkatiri hato'o keixa ba Ministériu Públiku iha loron 6 fulan Novembru, hasoru deputadu CNRT na'in 21, tanba akuza Mari Alkatiri halo korrupsaun, simu subornu, ne'ebé tuir deputadu CNRT sira katak kazu ne'e fó sai husi Oceanic Exploration, ne'ebé kompletu ho númeru konta bankária, ne'ebé rejista iha Tribunál Distritál Columbia, Estadus Unidus Amérika. Carlinhos dos Santos, Aniceto Leite, GMN.